Keuleupông. Sampai Keuleupông hana meupat alamat. Hana meupat, nggak tahu alamat mana. Sedangkan Teungku Min ni sudah puluhan tahun tidak pernah berpisah dengan Abu. Simeter pun hana berpisah. Hana berpisah. Lôn tanyong bak Teungku Min, nyang ba moto Fuad Ri, Bupati, Wakil Bupati Aceh Barat laju. Lôn tanyong bak Teungku Min, "Min, nyoe ho bak jak Abu Leupông?" "Ho, lôn hantom jak nyoe. Hana lôn teupat, hantom jak." Geuarah keudroe lé Abu. Keunan. Ka trok gohlom jak. Watèe ka trok lé, ha, ka trok nyan. Dan watèe trok keunan pertama lé ka rumoh saudara lôn. Ha, rumoh Bang Joni lôn. Oke. Teuk keunan. Lanjut. Cerita lé Bang Joni lôn nyan. Rupanya singoh nyan keuneuk peusunak aneuk. Nyang pertama lé, jak Abu nyan singoh keuneuk peusunak aneuk. Nyang teupeue undangan tan, teupeue tan. Satu. Yang kedua, cerita Bang Joni nyoe, tahun yang lalu, bak puasa ke-11, Abu Waila na buka puasa sinan. Sedangkan Teungku Min hana rhot. Itu satu keanehan. Bak 11 puasa, Abu Waila buka puasa di rumoh nyan. Tapi Teungku Min hana. Nah, ini berarti kan salah satu ciri aulia dikatakan bisa berjasad berbeda-beda tempat. Ha, ini kita temukan ni. Ha. Itu Teungku Min itu tidak pernah tahu di mana alamatnya. Dan selama Teungku Min sama Abu nggak pernah sekalipun datang ke rumah itu. Tapi cerita si pemilik rumah, bak 11 puasa tahun yang kali Abu buka puasa di sini. Ha, ini salah satu keanehan yang Abu temukan. Lain lagi? Ya. Belum habis. Belum. Ini masih banyak cerita tentang Abu Waila, kan? Oke, oke, oke. Nanti kita cerita, nggak apa-apa. Hal lain yang temukan, ada seorang, ya, di Jakarta, dia berperkara tanah. Tanahnya banyak harganya. Ketemulah dengan salah satu seorang dari orang-orang yang dekat dengan Abu Waila. Ceritakan, bernazarlah sama Abu Waila supaya hak kamu itu jangan dizalimi oleh orang. Akhirnya bernazar dia, "Ya Allah, ya Tuhanku, kalau aku menang, jangan diambil hakku. Aku hajikan Abu Waila." Ya, akhirnya diputuskan oleh mahkamah, menang dia. Maka dibawalah Abu Waila untuk menaikkan ibadah haji ONH plus. Maka karena Abu nggak bisa datang sendiri, kan ada pendamping. Nah, siapa pendampingnya? Abu Banton. Lôn pendamping, Ureueng Basilong, Bang Abdal Yasin, Teungku Min, Abu Tanah Abeng. Ha, itu pendamping Abu. Jadi, oke, kita jalan. Sesampai di Madinah, Abu biasa. Kebetulan lôn demam. Dingin, demam. Kekot. Lôn éh saboh kamar deungon Abu Banton. Abu, lôn lakèe izin dah. Lôn jak bak doktor, karena rombongan semua ada doktor. Karena ONH plus, kena doktor. Lôn jak. Kheun dak Abu Banton, keupeue kajak ni bak doktor? Kajak bak Abu neuh gabah. Oh, nyoe rupanya sakét meunan. Lôn jak bak Abu, Abu, sakét that. Ka tu'oh meudaftar sakét dah. Ha. Cok, cok. Lagèe geupinah. Ya Allah. Hana ubat, hana peue-peue. Ya. Siuroe lheueh nyan meucérék Abu. Cérék Abu. Kan aneh cérék. Watèe Abu sakét cérék, ka pakat jak mita boh geulima bu. Jak kamoe dikeue Madinah, meuseujid, mita boh geulima bu. Trok lé boh leumpok. Kami tidak tahu tu bahwa boh geulima bu. Karena boh geulima bak geutanyoe kan ubé binoe. Ternyata jih ubé binoe. Nyan boh geulima nyan bloe keu Abu. Bloe. Lôn duek bak emperan toko na phok geupajoh lôn. Mang geucapah Abu Syarif. Pajoh bak lima bu. Kan masam. Kan meutamah lom. Brat tu. Sampai menuju kami di Arafah, Abu dalam keadaan terus mencret. Mencret keluar. Tapi Abu hana leumah. Biasa, tapi mencret tu. Jadi, trok u Arafah, ka leumah. Watèe ka leumah, man, apa yang kita harus hadapi? Kan infus. Nggak ada lain, infus. Jak peugah bak dokto infus. Lakèe izin bak Abu. Abu teungoh habéh lakèe izin untuk infus, Abu mantong. Han geubi. Nak sikrek, hana le keu peugah Abu. Sikrek thok. Hana le-le peugah haba Abu mantong. Ka jih meunyoe na ureueng cerita, geujok tarekat bak kamoe, ha, geupeugah donya nyoe karab kiamat nyan radio migo meululu. Karena Abu nggak banyak ngomong. Saya mengikuti Abu paling tiga kalimat. Lebih itu beliau dah diam. Hana jeuet tanyong lé. Dia tanya, "Abu, damé Aceh nyoe?" "Damé." "Kiban cara damé?" "Hai, bèk na lé awak nyoe." Tatanyong di nyang keu awak nyoe soe, bagi. Itu nggak ada komen lagi ketiga. Nggak ada tu. Kalau ada orang bilang itu, nggak, Abu, nggak, saya nggak percaya. Karena selama saya lihat Abu tidak pernah banyak ngomong. Ke mana pun pergi, paling tiga aja. Main-main apa, bro? Nggak ada. Nggak ada. Cerita lagi tadi. Mau diinfus minta izin. Pun datang petugas biasa. Keluar. Hai, pajoh. Wallahi, hai, pajoh. Datang yang besar sedikit lagi. Datang kepala doktor. Tamu. Watèe brat diculok jaroe. Amlan beutôi. Pakon hana izin. Sebab ka geupeugah abée. Nyang keudéh. Jarum suntik hana pajoh sabab hana izin. Akhirnya, karena Abu ka leumah, ipuwoe keudéh u Madinah, u Makkah, keudéh di Arafah, puwoe keudéh u Makkah. Udah sehat. Ini biasa sehat. Ya, dengan hal-hal yang seperti itu. Dan banyak lagi. Ha, ya. Kalau lôn cerita tentang Abu tidak butuh uang, tidak butuh apa pun, benar. Karena pasti Allah yang akan menolong, Allah yang akan memberikan jalan keluar. Satu ketika kami tidur di kolam renang pesantren pun, di Lam Lagang. Kheun Abu bak Teungku Min. Teungku Min ka tahu bahasa isyarat Abu tu. Ya. Teungku Min. Tajak jiôh. Nyan bahasa tajak jiôh. Nyan jak jiôh nyan Teungku Min langsung geupahami Jakarta. Nah, karena kan biasa kan. Jadi, nyan péng hana, sapeue hana. Jak jiôh. Beudôh ureueng po rumoh, lôn, Fuadri, Teungku Min, Abrar sidroe teuk. Ék moto VW, teman-teman. Nyang intat di airport. Péng tan nyan. Nah, nyan na péng 200 ribèe satu jam Fuadri. Ya, kana Abu bah jak jok. Ya, juga mau, ya, ya. Antara nyoe ngon kon. Bah hana péng, tiket tan sapeue tan. Tu lé treun moto. Bahkan kamoe treun moto, baru selesai treun moto, laju meurumpok ngon Rusli Bintang. Nampak Abu Lia Tama. Nyoe keuneuk jak. Abu keuneuk jak Jakarta. Mau keuneuk tiket? Hana lom. Hana tiket, Abu buka jak Jakarta. Oh, keuneuk jak dua tiket. Dua tiket. Kujok péng lom, 1 juta lah hotel. Duek 20.000. Ka bareh. Ka na péng lé keu hotel. Lheueh nyan singoh geupeugah bak Teungku Min beungoh. Teungku Min, nyoe. Taéh tapi Teungku Min. Tajak bak manyang jih. Nyan bahasa. Nyan manyang nyan ka geupahami lé Teungku Min, Monas makna jih. Nyan ka geupahami lé Teungku Min, nyan Monas makna manyang. Ya, ya. Ék taksi kamoe. Bayeue taksi tu lé treun. Wéh-wéh siat. Kita siteungoh jeuem na, hana peue habéh. Wéh, wéh, wéh. Babah mek-mek droe. Kenapa kau? Tahu. Minta taksi lah. Boh. Sira woe geupeugah. Tapajoh. Oke. Pat tapajoh woe nyang keunan nyoe. Peue keunan restoran Jepang? Restoran Jepang. Watèe takalon list daftar makanan, ya Allah, pane péng tabayeue. Kami di pendamping ni lah, kita pesan tu apa aja. Kita pesan yang kecil-kecil aja. Kira-kira ada uang. Pesan. Abu tak pesan dong, makan tak banyak. Tidak pernah Abu lihat beliau makan banyak. Tak pernah. Satu sendok, dua sendok, ada satu kali. Akhirnya, ka teungoh pajoh-pajoh, ka keluar rombongan Pak Bustanil Arifin di likot, na Pak Ibrahim Hasan keluar. Cik, Abu goh sinoe. Nyoe Pak, ka Abu nyang main-main keunoe kan, nyang kamoe kan. Oh, cik, cik, hai, jadi kira. Kheun kamoe adam teudepan lah, sabai yum. Nah, macam lheueh nyan Pak Bustanil Arifin geujok péng lom keu kamoe. Ya, nyang 100-ratus dolar sapo. Nah, meunyoe watèe nyan sekitar 800 ribèe lah, kan, 100 dolar, dolar 8 ribèe. Nyang geudeh nyan nyoe, ka beureh. Jadi, hana nyang peureulèe péng. Seluruhnya geubantu lé Allah. Nyang dalam perjalanan nyang lôn kalon. Ka jeuet na ureueng teuka jok ureueng laén. Meukeupeu péng nyan. Geutanyoe na péng hai baik moto. Kan di Abu hana péng. Tapi ditawarin lé ureueng. Nah, geuundang lé Abu Lah Putéh. Abu KTP tan. KK tan, tapeue tan. Watèe keuneuk jak haji ka hana paspor. Hana tapeue, tak ada apa-apa. Identitas betul tak? Telepon kepala nyan, nyang peugah paspor nyan. Di Pak Abdullah Putéh peugah paspor kamu. Jak juga nampak pun apa ya, apa? Keupeue KTP? Nyang penting keu na paspor. Di geutanyoe nyang leungkap alat hana lheueh lé uroe. Ya, aku tu, hana apa aja. Ijak awak nyan keunan pun apa. Peugah paspor kamu. Kau tu kat mana? Boh tanggal lahir nyang betul tu. Yang penting benar paspor. Jadi, dah tu lagi. Sekaliber inong Abdullah Putéh, Ibu Malinda, terkenal ureueng gleh, necis, ureueng mantan artis, penyiar. Lôn kira sang mubu leubeh Abdullah Putéh pih hana geudeh pajoh. Tapi bu leubeh Abu Waila geumeusunoh dua ngon Abdullah Putéh bak pajoh. Pakon? Karena Allah hana geubri luwah kan. Nah, dalam hati Ibu Malinda. Pajoh dua. Nembak ke Abu Bakar. Jadi ini menunjukkan menurut lôn. Nah, kan leubeh Abu Waila dan gobnyan wali. Kon leubeh biasa. Wali menurut lôn. Abu hantom pernah geumanok. Pi mubée that. Saboh keulebihan. Badan gleh tulis. Hantom pernah nyang lôn kalon Abu geumanok. Hantom pernah Abu geujak bak WC jak tu'ék, na iek. Tapi iek nyan hanya dua tetes nyang lôn kalon. Maka kana cocok ngon Lam Talib. Hana beukasan. Teugeutong memang nyoe. Nyoe pat lôn kalon. Ya. Watée jak bak istana Gus Dur. Watée jak bak istana Gus Dur, nyoe jak kali kedua. Jak pertama ka beda, jak kali kedua. Abu geuwék rot istana. Ngon nyan, hak laro dah Abu. Geujak bak sagoe jih. Itu tu. Hana ada nyang bak WC, hana tebu. Tu nyan. Geuleuh geuduek pula kalon tu. Dua tetes tu. Beh bah na. Kheun kamoe, nyoe ka keuneuk rhot Gus Dur. Ka geuh doh nyoe dawu nyoe. Hana tem. Jak kali pertama, meurumpok ngon Gus Dur. Gus Dur nyoe le akai. Han geupeulheueh jaroe Abu Waila, hana geumeudoa. Kena Tanda Agustus ureueng na ileumèe. Nyoe jaroe aulia kan han geubi peulheueh. Nyoe kalau meudoa lé. Nyoe meudoa. Teuka lheueh geumeudoa baru geupeulheueh. Ha, geutanyong lé Gus Dur, lôn tukang translate. Abu sudah berapa umur? Ha, lôn tukang translate. Abu, geutanyong lé presiden, padum umu Abu ka? Ha. 113 watèe nyan geujaweueb keudroe. 113. Nyan geujaweueb keudroe, karena lôn translate nyan. Nyoe keu radio Wigo. Ha, watèe nyan 113, watèe karab rhot Gus Dur, dikira ju Gus Dur meuninggai Abu Rosa. Lebih kurang. 60 thon teuk lé nyan leubeh. 113, keunan umu 130. Leubeh kurang dari Allah. Ha, tentang sejarah Abu Laila nyang na lôn ikuti. Maka jih, watèe kan, watèe na ureueng peugah Abu geujok tarekat, Abu geupeugah karab kiamat, nyoe jih peugah banjir. Lôn pikiran lôn. Meunyoe bak lôn nyan radio Wigo. Karena selama lôn ikuti Abu tidak banyak ngomong. Hana tarekat-tarekat nyan bak Abu. Hana tarekat. Nyang lôn ikuti di lôn bak Abu doa peuet geu amin hana leubeh limong. Dan barang gapeue tayue meudoa, keupeue tayue meudoa, nyan tok-tok doa. Doa lakèe amphon dosa. Rabbana meuteugeu ata lôn deungoe. Rabbana atina hana. Rabbana zalamna wa illam taghfir lana. Allahumma ighfir li dzunubi wa li walidayya. Nyan tok-tok bagian-bagian nyan. Peue na doa? Rabbana atina. Hantom deungoe. Tayue meudoa keu aneuk miet pih nyan. Tayue meudoa bak rumoh, rumoh barô pih nyan cit. Tidak banyak Abu ngomong. Tapi meunan ureueng peugah nyang aneh-aneh, lôn pikiran bak seulama ngon lôn hana. Sejak u dayah lôn, kana balèe tamong. Tamong u dayah. Tuléh duek ya, radhiyallahu ta'ala, teubiet. Na kitab. Hana Abu. Na Quran. Quran pih jih. Cok tu Quran, geubuka Quran. Watèe geubuka Quran, nyan pasti bak ayat nyang pih lôn ka tuwoe, leupah hana that konkret watèe nyan. Tuwoe lôn tanda. Ayat nyan ayat tentang si bagian bukan hal-hal kiamat nyang baca. Baca ayat tu, keu ureueng nyeumeu. Ya ayyuhallazi, nyang nan cara baca. Tapi watèe geuboh makna beutôi. Dan lheueh geuboh makna saboh ayat. Ka jeuet tabeuet ureueng. Tôb lom. Hana lé nyan tok saboh ayat. Beudôh di sinan, jak keunoe lam lagang. Na balèe Teungku Isa sampai lagang. Tôb keunan lagèe nyan lom. Lakèe Quran geulop lom. Baca saboh ayat. Nyan tok-tok nyang na lôn ikuti dalam konteks. Jadi meunyoe lôn, yakin hana trok bak tingkat yakin. Tapi menurut ilmu lôn nyang lôn miliki, Abu Laila nyoe lôn peutamong lam kategori wali. Ya, peutamong lam kategori wali dalam konteks amal ibadah zahiriah hana deuh bak geutanyoe. Kon hana geupeubuet amal ibadah. Karena beberapa tanda-tanda kita kalau geumanoe hana, tapi mubèe that. Dan hana meusangkot gobnyan ngon manusia, keuadaan. Hana meusangkot. Nyoe tidi, tidi teungoh geujak, nyoe di luwa geumeutarék. Ha, kan? Tidak tu. Hana itu pun ada deuh-deuh laén nyan, ha. Hana rusak dah. Kan? Soe perbaiki geutanyoe. Nyan barang gasoe jabatan jeuet nyan, hana meurumpok, hana meurumpok uroe nyan. Ngon presiden jeuet, ngon gubernur jeuet. Hana ya, tinggai ija bunoe kan. Geumeunang jak ngon luwa, ngon luwa eno, jak. Ban geutanyoe mantong ajudan tukang perbaiki. Abu tapeugöt ija krông peugöt. Ha, tapi Abu hana terikat ngon ija krông nyan. Ha, hana terikat dan datang geumiyueb bak nyoe hantom. Hantom geumiyueb, tapajoh bu lé na keucok nyan tu. Hana nyan. Beutôi-beutôi Abu Laila terlepas ngon geutanyoe manusia. Lôn meungon ngon Abu nyan trép. Meunurot lôn, sang meuaneuk keuh han geutusonan di Abu. Nyang geutusonan hanya Teungku Min tok. Lôn Teungku Cut keuh. Abu badan Teungku Rayeuk. Teungku Rayeuk badan. Abu dan habéh Teungku Tuha. Hana connect ngon nan orang tu, nggak peduli dia, nggak ada kaitan apapun dengan manusia ini. Jadi, pertama, beliau tidak pernah minta bantu sama orang. Tak ada pernah macam ingin jak main, jak peungon lôn ke. Kita pikir Abu tidak menguasai. Menguasai ya. Lantai siblah. Watèe jaga kamoe ka hana lé Abu. Ka geutrön. Pijit lé geupudép lift. Untuk geutrön. Masya Allah. Jadi hal-hal seperti ini yang kita anggap nyan paham. Di Tebet, kamoe ka sewa rumoh di Tebet, satu rumah ka sewa. Tapi jaga kamoe ka hana. Ka ada. Beudôh kamoe lah menyebar jak kalon. Hék kamoe jak kalon sapat dah depan. Ka keuh woe, alah bah meunang jadi peue dah bukan ka geujak woe. Nyang geujak bajèe atan. Ka teungeut keumarin na bajèe. Bajèe hana. Icok ija tu tahu na. Ija seuleuweut tham asèe anu. Jak je meutabah Tebet. Kamoe jak seutôt meumupruek ha meurumpok. Woe, kan suboh, lheueh suboh ka gadôh. Dan sa ka woe. Jangankan Abu, geutanyoe di Tebet nyan hana woe. Lorong banyak sekali lorong. Tapi Abu woe bak sot. Hotel bunoe geuék lam bak sot. Gimana kena apa dah peugah kon? Bèk dah peugah, bèk dah peugah, bèk dah peugah, bèk dah peugah, hana teutu'oh ya kan. Itulah dah peugah tanda-tanda. Jadi nyan sekilas tentang Abu Baila. Jadi lôn tidak menafikan orang lain, tapi kalau ditanya bak lôn, lôn menganggap dari tanda-tanda yang lôn miliki selama lôn ikuti almarhum nyoe, bahwa beliau waliullah. Lôn hana si deungoe bak cerita ureueng lôn tadi. Ceritalah tentang pulang di Mekah, watèe woe di haji. Cerita. Lôn jieb, lôn pajoh bu bak rujak aulia, sinoe meja lôn. Di meja sebelah sini na ureueng duek ramé, teungku-teungku lah tadi. Ceritalah tentang Abu Waila di Arab. Hana geuteupeue lôn pendamping bak sampéng. Lôn deungoe keuh, ya Allah, ya Tuhan. 80% cerita mandum tan. Nyang geuh radio meuigom. Hai lôn, hana geuteupeue nyan lôn jak ngon Abu. Abu Waila trok meurumpok ngon Nabi Khidir. Ya, meunan-meunan lah cerita kan. Boh pat ada peue lé geutanyoe nyan lam kawan nyan watèe meurumpok. Hai na pakon hana lôn meurumpok ngon ureueng. Tapi bak jak peugah nyan Nabi Khidir nyan lé pané. 80% cerita. Ya Allah, teumakot lôn. Bak lôn hana nyan. Hai lôn sajan Abu. Nyan ka jeuet na jadi iya jadi. Kita sambung lagi, kita sambung lagi. Snack jam berapa kita snack? 5 menit tu bagi. Kita sambung dong. Kita buka diskusi. Nah, lé tentang Abu tanyong. Iya.